Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to YouTube channel Panca Indra, di mana kami akan menceritakan cerita-cerita seram dan misteri yang bis kita sendiri share kami untuk kami ceritakan arah bis kita semua lah. So untuk mingguan ni aku indah keseorangan, dah macam episod yang sebelum ni. Ada kawan sudah. Okay. So hari ini kita ni ada pencerita yang kedua. Kalau boleh introduce sikit lah. Assalamualaikum semua. Nama aku Hik, H-I-K. Thank you for inviting aku to this session. Aku a bit bilingual sikit on my cerita, so hopefully kamu understand juga. So maybe Okay, so so macam biasalah untuk episod kali ini kita ni akan ada dua cerita. So pencerita pertama daripada aku, dan pencerita kedua daripada Tuan Hik. yeah. Okay. Jadi itu segmen pertama, segmen bercerita. Segmen kedua pula macam biasa kita ni kan continue sambung lagi macam episod lepas, buka kad Pokemon. Jadi macam episod lepas lah, untuk episod ini kita ni kan buka Journey Together. So macam minggu lepas kita ni akan buka 12 pack. Oh, 12 pack. Untuk episod kali ni. So, Okay. So kalau ada. Kalau ada. InsyaAllah. Jadinya kalau untuk mingguan ni cerita secara ringkas cerita untuk yang pertama dari aku sendiri. Cerita ni berkisahkan tentang sekumpulan aku rasa remaja lah juga, remaja, kanak-kanak yang enang dari dulu dorang biasa sudah ke hutan, tapi yang dalam masa di hutan itu adalah yang barang jadi arah dorang. Itu untuk aku. Itu untuk cerita pertama. Cerita kedua will be kawanku punya cerita lah. In terms of paranormal punya activity sikit lah. Dia punya cerita a bit seram. So ia ada sikit disclosure sikit. I think it's something to do with another being. So let's see lah how it goes lah. Okay. Okay, kalau macam tu, tanpa kita ni buang masa lagi, mari kita teruskan dengan penceritaan pertama. So seperti biasa, sebelum kita ni bercerita, mari kita sama-sama membaca doa untuk memohon segala perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita ni semua, untuk pencerita ni, untuk siapa yang mendengar je lah, supaya sentiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Okey semua, sebelum aku lupa, kami ni lupa je bagi tahu sebelum kami start bercerita, akan share sikit lah. Kalau kita notice episod kali ni tempatnya lain lagi. Kami selalu tiap episod tukar-tukar tempat. Eventually Salah tu belum ada tempat sendiri. Itu. So, untuk episod kali ni special sikit pasal tempat kami recording ni adalah satu cafe yang berada di daerah Belait, di Kampung Lumut lah sendiri ya. So nama kafenya apa namanya ni? Control Coffee. Yes. Ini dia punya contoh minuman yang kami order. Yang ini kami order Spanish latte. Yeah. Okay. So siapa kan tahu di mana Control Coffee ni? Kita lihat sajalah arah video kami lihatkan dia punya Instagram page. Dia punya nombor telefon sekali sama kalau location InsyaAllah adalah kami simpan. Kalau ada location adalah tu tapi kami will put semua detailnya arah screen ni lah. Nanti kami lihat. Ada description. Ini bawa sini. Okay. So itu saja untuk location tempat kalian ni. Tanpa buang masa lagi, let's go to story number 1. Let's go. Okay. Hik. Yeah. Untuk cerita yang pertama ni disampaikan oleh seorang Jejaka Handsome. Wow. Jejaka Handsome kita ni bagi namanya apa baik namanya bisa untuk episod kalian ya. Rafiq lah. Okay. Yeah. Okay, so cerita yang pertama ni adalah dari cerita Rafiq
ia bercerita tentang yang macam aku cakap tadi lah. Cerita ni pasal sekumpulan remaja dan kanak-kanak. So durang ni family. Okay? Jadi durang ni berasal bukan berasal tapi tempat yang durang aga ni di salah satu tempat di daerah Tutong lah. Okay? Jadi durang ni ada macam kebanyakan pun family yang di Brunei ni kalau akan tahu ada mempunyai kabun-kabun sendiri di durang punya kabun. So ini pun samalah ceritanya kisah ni terjadi di kabun nini durang. So durang ni dulu masa zaman sekolah, masa durang muda lagi sikit lah. Okay. Jadi durang ni kebiasaannya kalau ada masa lapang durang akan berkumpul ni semua cousin-cousin apa itu ini semua untuk masuk ke hutan ke kabun durian nini durang lah. So macam biasa untuk mengisi masa lapang apa itu ni untuk memetik buah durian, adventure lah. Maybe tahun ni lah dia punya tempatnya. So masih lagi zaman ni mungkin dalam tahun 90-an ataupun tahun 2000 cuma tu lah kali ya. So masih lagi telefon teknologi ni belum lagi yang ada. So jadi untuk mengisi masa lapang itu tu kabun apa. I mean that's before internet ada lah. So ceritanya ni pada satu hari ni dorang ni adalah macam biasa semua apa kumpul-kumpul cousin. Okay, hari ni kita ni ke kabun ini kita ni kan masuk hutan cari durian, cari buah-buahan yang lain lah apa ada. Memang ada objektif masing-masing. Everyday outing. Itulah. So dorang ni ramai, ada dalam 10 orang balai sekalinya masuk family kan. So kalau sudah 10 orang, anang tiap tahun lagi bukan tiap tahun saja, nak selalu juga ke sana ke kabun ni. So rasa takut tu memang I think non-existent. Ada tapi tidak berapa takut lah. Biasa sudah. Mungkin dari dorang damit pun apa kebiasaan sudah masuk ke dalam. Okay. Untuk kan background story-nya lagi dan kabun ini ni. Di dalam kawasan dalam kabun ini sebenarnya ada juga kawasan kuburan. Ni just sajalah just untuk so ada kawasan kuburan juga, kabun juga. Okay. So satu hari macam biasa dorang masuk ke dalam. Okay, kalau sudah sama cousin-cousin ni memang namanya beibon, namanya bergauk, memang ya sudah tu. Kan dikontrol. Jangan 10. 2 orang, 3 orang pun sudah boleh gauk kan, kan lagi 10 cousin rapat. So kalau ikut bahasa kita ni bahasa Brunei namanya belundoi lah. Kena gala belundoi lah contoh di hutan. Habis ni masuk on the way ke hutan tu ke kabun ininya boybon nakalakak bermain sini kira-kira umur orang belasan tahun lah. Okay. Jadi of course kalau sudah ketawa nyaman ketawa ada rasa buat terkucil. Masa don lebih ketawa, don lebih beibon, ada terasa. Lagipun jarak menuju ke kabun ini agak jauh sikit lah. Jadi adalah dorang midway tu dorang akan merasakan berkami. Dia bilang semua akan berkami sekali. Adalah yang akan berkami, ada member-member yang akan berkami. Termasuk si Rafiq ini sendiri. Rafiq kan tadi namanya. Rafiq namanya. Rafiq namanya. Okay. So, dorang ni kan berkami. Fine. Berkami lah macam biasa. Baca-baca pulang dorang. Adalah bacaannya dua, baca bismillah apa tu ni berkami. Cuma ialah tempat dorang berkami itu dorang dah melihat benar-benar keadaan tempat itu. So, desperate ancet je. Kami je, okey. Nara apa pulang yang terjadi lepas itu. Kami, okey, masuk ke dalam, teruskan perjalanan. Dorang teruskanlah aktiviti mengumpul buah durian, buah-buahan lain lagi lah yang ada di kabun ini saat. Itu karena ia punya jarak itu jauh ke dalam. Jadi kebiasaannya dorang ni lepas dorang mengumpul buah-buahan, dorang indahkan balik. Dorang decide untuk stay. Enang aktivitinya lah. Kan ramai 10 orang. So teruslah orang camping terus. Santai. So dorang decide untuk camping terus. Okay. So alhamdulillah malam itu dorang set up camp macam biasa tempat dorang yang selalu dorang set up camp dorang apa itu ini. Okay, dorang makan, minum. Malam itu pun beibon saja. Beibon bermain, okay, bercerita.
pemandangan lagi lawa malam apa itu ini. Alhamdulillah nada apa-apa malam itu terjadi ada orang. Okey lah. Okay? Nyaman tidur. So nyaman tidur apa. So esoknya dorang bangun, dorang kan balik. On the way balik itu, di sini yang start nih. Kan biasanya kita nih kalau ada cerita-cerita seram nih, dia punya seramnya terjadi terus Awal. kan, ini enggak, ya bagi dia chill dulunya. Sabar punya. Ada ini udah kacau, isok tuh kacau kamu. Kulihat kamu dulu. Lihat dulu lah kamu ini kalau yes. kamu insaf. Okay. So esok pagi, dorang baliklah. So on the way balik itu masih sama dorang nih. Ada yang bekameh nih kemarin. Dorang terasa sama jo, rasakan bekameh jo. So dorang pikir normal lah sama. Okay lah, kan bekameh apa itu ini. So bekameh. Sekali sudah lepas bekameh, dah patah seminit lepas bekameh, rasakan bekameh lagi. Sama serentak semua sama cuma tu. Kan bekameh lagi. So bekameh lagi. Sekali jalan, lagi patah seminit lepas itu. Bekameh lagi. Kuat rasakan bekamehnya macam mana yang akan tertahan-tahan lagi. Bukan saja bekameh, tapi dorang rasa macam paha dorang ini gatal-gatal, panas, macam tu lah. Okay, so dorang macam, kenapa ni? Kan bekameh, ada 2-3 kali, 4 kali bekameh. Sampai to a point of, nada lagi kan dikamehkan. Tapi rasanya tu masih ada rasakan bekameh ni. May nasakit parut ko. Parut dah pulang sakit. Parut dah sakit Gitu. Tapi kita rasanya tu kan bekameh. Kenapa heran? Tapi dicoba dikamihin, mau kameh. So, dorang notice macam barang ini indah macam normal lah. So, dorang pun ambil tindakan untuk terus balik atau keluar dari hutan, harus bawa ke hospital. Okay? Sudah dorang bawa ke hospital, becek, kan cek oleh doktor dorang ini, doktor mendapati di bahagian paha dorang ini, di dalam kawasan paha ni, merah nih, habis nih, kulit habis mengelupas, ada yang mengelupas apa Kira ini, macam rashes lah. macam rashes lah. So kalau ikut doktor punya doktor punya analisis atau diagnostik, mungkin di hutan ada yang ada serangga kah, ataupun ada bak kah, apa ini kan. Tapi masalahnya dibagi krim, dibagi ubat apa ini mau hilang. Merahnya nih masih nih, dorang ni masih lagi kesakitan, gatal apa itu ini kan. Masih nemu turun, nemu susut nih, ya punya merah-merahan gatal-gatalan dorang ni. Ada dalam sebulan dorang kena tahan di hospital. Sebulan? Indah baik-baik. Pun doktor pun jumpa macam-macam pakar, karena antar ke sana sini masih different doktor untuk merawat indah jomo tambos. Okay. So, dorang decide, kalau cuma ni artinya bukan something yang arah medical yang boleh tolong lah. Mungkin kita ni mesti cuba ikhtiar tanpa cara lain lagi lah. So, dorang nini dorang ane, andang pandai mengubati juga. Anang nini dorang ni pandai mengubati orang secara tradisional lah. Bukan pulang bomo bukan. Dah semestinya tradisional yang di bomo, tu viewers yang di rumah tradisional dah semestinya bomo. So dia pun ada cara pengobatan Islamnya sendiri. Cuma itulah cara pengobatan Islam yang bukan secara doktor lah. Kira ya macam jenis dokter. Macam itulah ada cara pengobatan Islamnya. So dorang dorang panggil perlindungan dorang pun panggillah nini dorang datang. Yang amazingnya sampai saja nininya tu kuat melihat dorang cucunya ni. Nininya anda payah lagi bertanya apa itu ini. Anda payah bertanya banyak lah. Lihatnya saja. Kamu ni ada yang kamu kamihin ni. Cuma tu saja. Padahal langsung nada bercerita pasal apa. Langsung nada. Terus datang nininya lihatnya cuma ni saja. Kamu ni usulnya bakas mengamihi anak barang atau jatuh. Dorang semua macam jangan ini tahu tapi ialah disebabkan nininya tu punya tu luan accurate yang pasal dorang ni kan bekameh kan. Dorang tu klik lah. Kayaknya dorang begitu nininya. Ni kami ada bekameh hari tu. Tapi kami ada baca-baca.
Itu ini benar. Kamu memang ada baca-baca tuh oke sudah. Tapi ini orang kalau kan bekamehan ni pun dia kira di mana dia tempat bekamehan tu. Mungkin tempat itu kawasan rumah durang, ke perkampungan durang kah apa. Tadi mana tahu lintasan durang. Oke. So, dia tanyalah, nih. Jadi cuman tadi nih. Ini kata ni apa? Kayaknya ininya yang ini boleh buat masanya. Ini boleh mengobati kamu punya Ya, ada bagian paha. ada bahagian paha tuh. Tapi ini dapat mengobati yang kerasakan kameh kamu tuh. Nah, ya ada dua. Okay. So, ini paling boleh nih mengobati yang merah. Tapi cara untuk kamu menghilangkan rasakan bekameh kamu atau kamu mesti balik lagi ke tempat kamu bekameh. Cuman pun minta maaf. Ingat kan orang tuh? Pasal memang dorang ingat pasal enam perjalanan dorang di sana. So dorang apalah kawasan itu. Okay. So dorang pun okey. Kayaknya benar. Alhamdulillah lepas nininya mengobati, baik nih. Baik dorang punya paha apa itu ni alhamdulillah. Kira hilang dari punya rashes everything. Hilang rasesnya apa semua okey alhamdulillah. So dorang pun macam okey. Jadi memang benarlah kali nini ya. Pasal barang ini bukannya barang yang medically dapat diobati. Okay. So now dorang mesti rasakan bekamehan So mau discharge keluar dorang dari pada hospital, dorang pun paksa yang kan berasa bekamehan terus mengaga ke kabun ni balik. Ya tanya orang kalau kita ni kan berubat ataupun kan memulihkan sendirian sebenarnya tidak semudah yang kita disangka. Mesti ada cobaannya, dugaannya tersendirilah. Dugaan dorang masa dorang masuk dalam kabun ini kan imagine dorang ini sudah bertahun-tahun masuk ke dalam kabun ini. So jalan ini macam nada nih. Tapi untuk kali ini dorang sesat. Dorang cuba jalan jumpa balik tempat sama. Jalan lagi jumpa tempat sama. Memang barang yang dorang notice, dorang selalu terlintas ada satu pohon besar ni, pohon ni dorang. Sebelum ni mungkin dorang sudah sadar barang pohon ni ada. Tapi itu asal saja dorang nampak pohon ni lintasi berbalik lagi cuma tu balik. Ada berapa kali kan dorang cuba masih sama. Lepas itu yang dorang notice dua, kamu buluki. Aku bakal leherku masa ni, kamu pernah di situ. Yang dorang notice setiap kali dorang lihat pohon ni, setiap kali dorang mengaga pohon ni, dorang ni ada notice macam daun-daun berguguran. Daun layu macam. Tapi sudah semakin dorang macam awal-awal dorang kisahkan, dorang pikir daun. Macam ni semakin dorang lintasi, jumpa balik pohon ni masih daun gugur. Lama-lama yang dorang notice barang itu bukan daun benar yang gugur. Yang sebenarnya gugur itu helaian rambut benarnya. Gugur warnanya sudah orang lihat bukannya warnanya tuh brownish tapi memutih dia ada hitam memutih. Rambut seakan-akan macam pohon atu yang punya rambut ataupun ada barang yang atas pohon atu lah yang melihat dorang ini yang yalah. So tapi dorang tidak peduli macam dorang baca-baca ayat kursi apa itu ini kuatkan semangat. Dorang teruskan perjalanan. Ya dorang kita ni sudah balik-balik nih berjalan. Masih hendak jumpa jalan keluar. Kamu ingat apa pasan ini kalau sesat? Ya, ini ada papasan. Kalau kita ni sesat, tadi ambil anak ranting kayu, patahi, terbalikan. Kami dorang cuba. Alhamdulillah, itu pun orang dengan izin Allah lah, ataupun kira usaha. Cara apa-apa ni usaha, dia nak gede. Dengan izin Allah juga yang kita ni dapat lapas lah. So alhamdulillah dorang lapas. Lapas dorang agak ke tempat dorang berkameh itu, dorang minta maaf lah. Dorang minta maaf kalau kami ada terkamihi ke anak kita. So bisa-bisa lah. Nganya lapas dorang minta maaf apa ini. Iyalah pikir selamatkan. Ya, should be. Ribon lagi. Ribon. Bomban. Waduh apa ini? Kira salah hati dah sudah tu. Kira senang hati. Nyaman sudah ada rasa bekameh lagi. Ada rasa ni. So, sama juga memandangkan jauh. So, dorang indah lah kan
Udah balik terus. Misal oke, satu takut sesat lagi kan. So dorang kan decide tidur lah bermalam. Tidur lagi. Pemenang. I mean, So, dorang biasa, biasa kan? selamat. Dorang punya Okay. background lah tu. So dorang ni malam tu nada apa-apa makan apa itu ni tidur. Tapi kan ingat sebelum ni dorang tidur nada kena kacau kan. Iya. Dorang bangun, okey. Kalian ni time tidur, time malam memang nada kena kacau. Tapi sebangun-bangunnya dorang sadar dorang bukannya dikian dorang. Mana tu dorang? Dorang dikubur yang dalam hutan atas. Yo. Dorang bangun-bangun dorang sudah dikubur atau kawasan kuburan yang dalam kabun itu lah yang ada di ujung kabun itu dalam hutan itu. Allah. Sekali nya dorang, ya Allah, ani okey. Ani kita ni sudah sadar ni, ani benar-benar baik je dorang terbangun itu bukannya berpacah lah. Macam masih sama-sama lah. Okey. So, dorang pun cakap, okey, ini usulnya kita ni mungkin ada masih buat barang yang salah. Okay, mungkin pasal tadi bibun apa itu ni. Okey. So, dorang baca tawakal, dorang baca doa, dorang baca ayat kursi. Setelah bismillah, dorang balik. Alhamdulillah, dorang dapat keluar dari hutan the next day. Okey lah. So, dorang ceritalah arah nininya. Apa yang dorang jumpa ni kan. Ya tak sana lah nininya mengadvise dorang. Ya tak kamu nini pasan apa tu masuk hutan atau minta maaf. Ada nini pesan kamu tu bibun, ada kan? So sepatutnya yang dorang buat itu lepas dorang sudah minta maaf apa itu ini kah apa itu ini. Sepatutnya jaga tah adab. Okay. Terus kalau nak balik boleh, tapi yang penting adab tu dijaga. So lepas itu ininya adalah advice lagi lain kali kalau masuk hutan adab tu jaga dan insyaallah nak dapat apa jadi lagi lah. So sampai masa ni cerita tu dorang masih ingat. Family dorang kalau dorang berjumpa pun berhimpun apa memang cerita ni akan jadi cerita yang paling dorang ingati lah sampai bila-bila. So oleh sebab dorang semua ingat, so si Rafiq ni pun menceritakan arah kita ni untuk dikongsikan. Jadi pengajaran untuk cerita ni. Kalau kita ni kan ke mana-mana pun, baik saja di hutan ke ataupun tempat yang tadi anda pernah agak, kalau boleh respect itulah adab, respect sama kalau boleh tadi mesti aware yang bukan manusia kita ni saja yang hidup di dunia ni. Ada makhluk lain lagi yang tinggal di dunia ni. So, mana pun ada. And then paling penting juga nasihat ini yang paling orang tadi mesti dengar lah. So ada sebabnya Nini menasihati, Nini menasihati tadi orang tua-tua lah. Ada sebabnya. Mungkin orang tu sudah lama kan pengalaman. Pernah kali experience before lah. Okay. So itulah saja cerita yang dari aku, cerita pertama. So terima kasih Rafiq atas perkongsian ceritanya, insyaAllah. Mudahan semua orang dapat imagine macam mana usul ceritanya dan ambil iktibar dari cerita yang pertama ni. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cerita pertama habis. Bye bye. Agak tabat ya satu. Kambang no, masih kambang bulu ku cerita tadi ya. I mean sama je lah. Asal Pun dari atas bawah sudah merasa kamang bulan. Ya dah, pasal entah masa cerita tu tadi. Imagine bako usul durang dalam tu. Tapi ini bapak sebelum kita move on, Ngam. better kita minum dulu. Ngam. Boleh? Boleh. Okay. Ani macam tadi yang kami cakap, ani Spanish latte. Spanish latte. Di atas kopi, di bawah Latte. susu. Okay. Nampak? Orang muda baru belajar. It's okay. Bismillah. Apa cucuk? Salah. Okay. Jarang minum kopi. Bapak, lepas ni maaf mata. Lawa betulnya guys. Nah di belakangnya ada buat sana Spanish. Kira kalau kamu udah tahu, udah confident, nanti Spanish latte. Ada dulu tulis di belakang. Sini. Spanish. Nah, ini boleh nampak. Ya, bismillah. Okay, not bad. Oh benar. Yes. Durang di sini kalau kamu mau ada, durang boleh adjust level of coffee ataupun sweetness-nya. Yes. Supaya kamu mau rasa kopi kah ataupun mau rasa susu. Macam itulah. Ada durang boleh adjust lah.
Bukan saja Spanish latte tapi dorang ada menu-menu lain lagi. Di sini ada juga. Orang Okay. Americano Iwan latte. Bagus. Oke. Jangan. Okay. Mana? So to reflect sedikit lah dengan pencerita pertama punya moral cerita tadi. Of course dalam dunia ni memang ada entity yang kita di nampak with our own naked eyes. So pencerita ni pun experience barang yang sama lah. Nama pencerita yang bercerita aku ni namanya Hakim. Dia punya cerita ni pada tahun 2014 lah. Masa tu Astro masih Astro masih on di kawasan liburan masa ni dulu. Tapi masa ni masih jual pakai yang adalah tu. Tapi masa tu dia punya ceritanya awal-awal dia sama dia punya bapa, sama indungnya lah melihat cerita orang yang kena ruqyah. Cerita orang kena ruqyah. Macam let's say ada satu adalah program ni khas untuk macam mana orang ustaz-ustaz menguruqyah orang yang sekiranya efek adalah kena rasuk oleh barang lain kepada orang, dan macam mana orang akan keluar dari badan orang yang ada yang jadi mangsa tu. Rasukan itulah. Kita sambil cerita tu sedang berjalan, memang ada surah-surah ruqyah yang didengar di dalam di television channel ni dah. Mendengar teman-teman dari yang si Hakim ni. Anda pernah mainkan ni ayat-ayat ruqyah Ayat ni. ni kena mainkan. So setiasa dalam kena dia memang ada teriak-teriakan dari anak individual. Tapi sorry, Hakim ni macam ngalih sudah ia macam melayan adalah di TV ni. So ia macam cakapnya, bah mama aku kan naik ke tidur kok, tapi badannya indah. Terus saya naik ke atas, dia main game. Pasal duduk ada PlayStation 2 sama kira TV ku tak pasar. Main game tadi ni dari pukul 9 sampai tengah malam. Dalam tengah malam itu settingnya cuma inilah, dia di dalam biliknya semua lampu tutup. TV itu saja kira macam menyala semuanya lah. Main game. Kursinya tu kurang lebih macam ni lah, yang macam jenis macam untuk pantai punya. So masa yang main game ni langsung yang ada terfikirkan masa memang iya main game benar. Until out of nowhere, kalau kamu imagine jarum yang panjang, yang tajam menyucuk arah parut di siring, tapi berapis yang menyucuk, tapi dia tembus macam kena pop ada parut di siring. Terkejut lah si Hakim ni macam, apa kan ni ya? Dia kiri kanan, tapi dah nampak lah pasal tarang dari TV itu. Galap lah masih Galap masih Hanya udah cahaya TV sajalah. Cahaya TV mana pandang, macam cahaya TV itu terikut yang dua. So macam Hakim ni ia ignore saja lah. Mungkin ada macam jenis bug atau macam jenis insect yang macam menggigit di siring badannya. So continue main, tapi kalian ini juga dua balah dia punya parut kena cucuk berhabis. Cucuk berhabis sampai dia berdiri. Masa dia berdiri itu kena cucuk juga. Sampai dia berdiri pun masih ada. masih kena cucuk. Sampai dia macam okey. Dia apa namanya langsung macam clueless apa yang ia akan buat. Tutupnya TV terus, tutupnya dia punya game terus timpang. Dia punya katil ni tetangga bilik. Masa dia tutup kira macam dia tutup dengan dirinya dengan selimut apa semua. Masa dia menutup mata tu, dia cuba buka balik. Dia macam nampak, kalau kamu nak tahu kalau macam TV ini bersignal ada macam statik tu. Tapi yang melihat tu
ada macam figure, macam ada orang macam ni. Dia macam, apa kan ni? Dia melihat, tapi dia melihat itu entah-entah terus dia macam tertidur terus bangun dari as if like barang itu macam masuk ke dalam badan si Hakim Mane. Tahu esok paginya terbangun terus. Oh, so ia macam lihat dan dia terus blackout, terus bangun. So macam ngawati kan. Okay. Paginya belum ia mandi, sebelum ia kan sekolah tu agaknya ada babahnya. Aku ia ceritakan dah malam itu apa yang terjadi. Babahnya ini tidak percaya. So macam agaknya ada mamanya sebelum mamanya kan keluar anak kan kerja. Karanta lagi bang. Karanta lagi karanta lagi apa namanya? Ceritakan pasal barang itu. And the end of the day, dia kira macam habis sekolah tu, balik ke rumah, kan tidur di masanya. Tapi selalunya ia tidur seorang, ani ia tidur sama ia punya parents. Baba, mama, aku takut ni pasal aku nak mau lagi tidur seorang di atas. Pasal ada barang tu di dalam bilik aku tu. Barang apa yang mama ni kan? Barang apa yang di dalam bilik ni? Kali, okay, mama ni sama si Hakim Mane naik atas, terus melihat tidak ada apa. Bilik itu macam as it is sudah. So adalah macam si Hakim Mane masih jo ingawati lutu ini bawanya pasal ia cakap pasal entity ini di bawahnya ke ustaz. So ada 3 perkara lah yang berlaku. The first, ia akan mencuba memanggil ustaz-ustaz ni yang ruqyah yang yang kuat, yang handal meruqyah. Tapi yang jenis pakaian orang ni of course tak yang macam berjubah yang apa namanya yang apa ni sarban. Okay. So okay, cuba dorang datang, and then relative si Hakim Mane pun juga ada datang. Masa si Hakim Mane kena mencuba ruqyah, fikir ada nih barangnya nih. Banyak barang yang ingat yang tadi masa apa tu si Hakim Mane macam ternampak something yang static atau terus dia ter-blackout. Barang itu benarnya ada termasuk ke dalam. Yang itu satu cakap. Pasal ada barang itu sekali yang ustaz ni terus mencubalah meruqyah. Ada benarnya di dalam badan si Hakim Mane, tapi si Hakim Mane half awake, half asleep lah. Ia macam apa namanya? Ia masa si Hakim kena ruqyah ni, di antara relatif-relatifnya yang siringan ni notice rumahnya ni yang di dalam yang kena ruqyah ni, dia punya cerminnya sama pintunya bergalkar. Time-nya kena ruqyah atau? Time-nya kena ruqyah. Ada yang like after 20 minit aja dia kena ruqyah, habis kena galkar satu rumah tu. And then after the ruqyah session habis, memang yang alih. Tapi karena sudah bawa sembahyang insyaAllah around that time. Tapi masa sembahyang Isya tu, si Hakim masa rokok kedua ada kena siup ke telinganya sebelah kanan. Macam mana ni satu Kau jangan time sembahyang lagi. Allah. Time sembahyang memang si Hakim time sujud kena siup sepatu. Macam mana bunyinya? Bukan. Lagu tu. Bukan. Ada lagu tu, bukan. Ya macam tu lah. Okay. So, fikir habis ni sudah semua. Apparently masih juga si Hakim Mane macam inanya merasa. Walaupun dia selepas dia kena log tu rumahnya kena bagi apa namanya macam biji hitam ni. I forgot what it is. Ya, black paper tu kadek. Lada hitam. Lada hitam apa semua. Kadek. Biji hitam lain tu. Bukan. Lada hitam. Black paper tu. Ya, kena ada lah spread around the house. Tapi kayaknya macam si Hakim Mane masih rasa
tenang, nggak rasa apa namanya, masih hijau macam kena ano ba, macam kena real lah. Tapi punya kacaunya, hindi macam kacau macam last awal-awal ya first encounter lah. So babahnya ni macam okay, percayalah. Tapi yang macam membawa lagi kali kedua. Ada lagi orang lain, perukian orang lain nanti lagi datang lagi ke rumah. So datang lagi ke rumah, merukyah lagi aku, tapi yang yang perukiah ni dia punya pakaiannya macam very basic lah, macam orang yang kita dilihat orang-orang yang ada yang T-shirt apa t-shirt apa segala. So ano lah, si Hakim ni mendengar apa yang perukiahan ni apa namanya, meroya si Hakim ni dijumpa piciknya ada ibu jari kaki sakit berhabis, tajam berhabis. Artinya barang itu masih ada di dalam badan si Hakim ni. So masih di dalam badan Hakim, tapi ia bertanya, kenapa kau ini keluar dari badan si Hakim maninya? Nanda menjawab apa? Tapi pasal si Hakim mani masih still half awake, masih ada di sana, ada barang itu masih ada di dalam badannya. Sudahnya Ustaz Ani cakapnya, Hakimnya, di mana rasanya badat, kau cuba carikan di dalam dari badanmu. So si Hakim Mani mencoba cek arah badannya. Itu ini banyak barangnya nih macam berlapis jaket, kuyak cuma tuh banyak keluar badannya yang barang ini badannya macam ini berlapis. So artinya barangnya ini bukan satu saja, tapi macam beratus lah. And then after that, dia kena tidurkan terus. Tidurkan banyak, tahu esok pagi kalau bangun banyak yang pepet tadi, padahal ini boleh. That's actually one of the apa namanya yang boleh memanggil barang itu datang ke rumah lagi untuk maybe bukan black pepper kali. Aku dah tahu lah. Jintan hitam kan. Jintan hitam. Okay. Iya di situ. So clean up everything in the house. Masih coba si Hakim Mani terasa tenang di rumahnya. So sana walaupun lampu ni glaring, rumahnya ni very tarang di rumahnya tu. Masih rasa seram. Tapi masih ada rasa ada barang itu gelap lah. Ada yang around the house tu. Okay. So datang lagi rokihan, ada yang perokihan ni datang, tapi orang baru lagi wah. I'm not sure who they are. Orang lain lagi ya? Orang lain lagi. Dorang mencuba, tapi bukan merukyah ala si Hakim Mani. Dorang cuba merukyah ala babah ya, nada. Cuba lah ia punya namanya nada juga. So apparently masa sebelum dorang masuk ke rumah itu, rumah si Hakim Mani sudah ada barang itu barangnya ada already floating lah. Settingnya cuma ni lah. Buka saja pintu rumah si Hakim Mani, ada tangga kiri kanan untuk ke atas. So ada lagi tangga ke atas untuk ke biliknya. Sini pasar space itu. When they try to membawa barang itu ke dalam botol, when they masak, dorang bazan apa itu ini. Banyak apparently it's ada di setiap sudut rumah itu. Tidur di sana mah. So after dorang mencoba one by one, yang tetanggahan ni, yang wilayah tetanggahan ni, when they try to masukkan, semua ustazah itu yang ada involved that time, 15 orang lah. Payah 15 orang tu ustazah. Dorang cuba masukkan, payah berbesnya. Even kan masuk atau tu pun cuma they have to like twist the bottle supaya itu dapat masuk. In our decade memang nampak, tapi bagi orang is already very very full. Boss level lah ni. Nampak boss level 90 kali. I'm not sure. Tapi ita alhamdulillah after of what happened malam itu, baru Hakim and his family rasa tenang. Baru malam ni rasa tarang berbeso. So tangan cerita yang si Hakim
sampai ke Naraku. Apparently, dia punya father ni pernah membuat something when he was very young. So, related to cerita kita tadi yang awal, ada something to do with yang dia di hutan. Tengah malam, dia sama adik-adiknya mandi bunga. Ada macam jenis lake kan. Dorang mandi bunga. Konon kan attract wealth, kira kekayaan, kesehatan, anything yang positif itu. So barang itu apparently jua yang ustaz yang kali ketiga ni karena nampak barang itu dari bapaknya ke hakim. Berpindah arahnya. So masa malam itu yang meramai orang itu barang itu nadaraya dah. So itu tadi barang itu yang masuk dalam botol itu yang pasar itu kan? Yes, that's the one. That's the one yang bertapok, yang SSA yang kira macam bertapok, kira berumah di sana lah. So that's why macam balik ke rumah dengan mana saja itu tenang apa. So dalam SSA the moral of the story lah. Don't try that. Jangan membuat anything yang banyak orang, I think dari cerita ni kita boleh dapat tahu yang kalau kita minta pertolongan, kalau minta minta pertolongan dari Allah sajalah. ya. Atau saja pasal tadi dari barang lain tu memang Dia syirik kan, barang itu syirik Very, satu, very, okay? yeah. Dan memang dilarang dalam ajaran agama Islam kita ni kan. So yalah. So itu Usaha tu usaha benar usaha. Allah Tapi kalau boleh usaha tu ke arah ke jalan yang halal dan dan lurus. yang lurus ikut ajaran agama Islam ya. Yes. Pasal itu tu bah. Masalahnya ya untuk dirinya memang maybe it's beneficial untuk ia dululah. Dulu memang lah. Untuk ia even maybe sampai masa tu, tapi yang efeknya arah Anak. family-nya bah. Awal. So macam kita ni pun dia juga mau anak kita ni, ini kita ni, family kita ni yang kan dan nikah nyaman tapi orang lain yang indah Orang lain yang pulang jadi korban. korban dengan apa yang kita buat lain awal tu. So yeah, it's better not to do that kind of stuff. Masa kita awal-awal tu, again, trust Allah saja. Dan kalau kan usaha Secara yang lurus halal, halal dan lurus. Yes. Okay. Okay, cerita kedua tu seram benar je pasal ya lah biasa kita ni tahu kan kalau meruqyah ni boleh baik terus. Ani sampai 3 bah. 3 kali. And then barang yang berlapis satu aku first time tu mendengar berlapis-lapis. Okay. So ini seorang tapi Yeah. ini berlapis macam ni. Okay. So So, itu saja untuk kejap ah. Okay, itu saja untuk cerita episod kali ini. So, harap cerita-cerita yang kami sampaikan ni sampailah harap isi kita semua dan pengajarannya dapat je kita ni ambil lah. Okay. So, untuk menutup segmen kalian ni, menutup seramnya, okay, kita ni berpindah mood sikit ke mood yang siok-siok sikit. Next segment iaitu unboxing card Pokemon. Yes, So, let's go to the next segment. Bye-bye. Alright, Hik. Okay, kita teruskan dengan segmen yang seterusnya, segmen unboxing Pokemon. So, again macam episod lepas, kita ni akan buka Scarlet Violet Journey Together. So, kalau ikut dari ada telefon, sorry. Kalau ikut dari hitnya, yang paling mahal ni mungkin dalam 300 kali. 300? Ada yang harganya 100, 200, 300 matalah. Satu kotak ni Yang hit nama cardnya Lily dia punya no. Lily nama karakternya lah. Okay, mudah dapat ini. Yang ani tu ni lah. Mana? Ni, okay. So, trainer. So, kita ni dalam card ni ada 36 pack. So, episod lepas sudah buka 12. So, ni kali ni buka 12 lagi. So, insyaAllah kalau ada satu episod lagi, kita buka final 12. So, ni kalau keluarlah hitnya. InsyaAllah. Ini pulang semestinya ada yang no 300 habis. Kalau ada, Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Balik modal. Balik. Okay, satu box. Masa aku membeli lah ha. 200. Satu box sana. Itu mana? Okay. Tapi now harganya 300 lebih kan sudah. Satu 300. box sana. Makin naik nih harga nih. So, and then payahan dapat lagi lah box ini masa nih. Very limited. Very limited. Okay. So, tanpa buang masa, Let's open. open sesame. Awesome. Okay, open sesame. Sesame. Alright. Guys, untuk yang kamera sini kita lihatkan dulu boxnya macam mana. Wow. Okay. So dalamnya ada specs-specsnya macam mana. Okay. Okay. So, Hik, boleh start? Boleh. Kau mau ambil 6 dulu kah? Macam mana kah? Ya, 12 so 6 kau 6 aku lah. Alright. Aku ambil 6 yang di sini lah. Terus 8. 1, 5. Alright, I need one more. ini om 1, 2, 3, 4, 5. Kau lihat orang expert nih ngambil 6. Sorry, tak. Ambil lah lagi Aku satu. ambil satu lagi. Okay, Alright. 6. Pun Okay, so ini untuk last episode. Satu, 2, 3, 4 lemak. And 6. Okay. Alright. Okay. So, siapa mari dulu? teruskan. Kompeng. Kau dulu. Kalah dia, menang pun dia dulu. Okay. Alright, so bismillah. Bismillah. Ini Bah, mana saja. mana penting ah? So bukannya likin ba tangan ko? Kejap. Ya Allah. Abis kudak eh. Cani aku ajar. Semanda. Okay, untuk Boleh penonton cepat, di rumah, minta maaf yang membuka ni pun bukannya orang handa-handa buka pack dia sebelum ni. So, cari bisa ya. Lihatkan dulu kamera. Okay. Nomor satu. Membuat ni. Ni. Cek cuma tu. Ada punya Ustaz. Aku tadi dulu tah. Kita dulu. Okay. Cuma ni cara mo. Ini Ah. promo, ini punya QR code tapi jangan dilihatkan lah. Dia Untuk punya- orang game. Okay. Okay, satu. Alright. Okay. Okay. Allah singkatnya. Kenapa Pak? Parut lagi. It's okay. Okay, me Ada and Clang. Clang, Fred, Dragon, Tiga. Cincino, 0. Maractus, Marcus. Touchscroll, Porleon, Purloin. Porloin. Is that a hit, bro? baru first pack. Wih, aku rasa Ini ini berapa? one of the siapa yang ada telefon masa ni? Kalau boleh, lihat lah. Ini one of the big hits ni dalam set ni. Namanya Bear Gallo. Namanya Ayono sama Bellybot. Ayono sama Bellybot. Ay. Pada telefon masa ni indah payah lah ha. Tapi Karena yang penting aku kajar-kajar sudah. Sedap. Enggak apa-apa nanti perlu saya. Nampak? Nanti nah. Okay. Ini yang pai sini. So siapa yang melihat ini memang tahu atau cut bukan yang bisa-bisa. Okay. Aku dah tahan. Aku mesti cek. Aku masih struggling. Teruskan. Buka saya. Okay. Alright, so here you go. This is 6 punya POV untuk membuka his first ever pack. Okay. Lihatkan kamera kamu buka. Sorry, aku pun ada parut juga. Okay, nah there you go. Okay, bismillah. Promo code-nya, oops. Berapa guys? Subhanallah. Harganya mantap. 135 USD. So artinya ini kita pernah satu. Okay. Okay, alright. So first basic energy. Macam mana boleh kau buka nampak semua lampu je tangan aku tu tadi. Hah? Teruskan. Okay, teruskan. Buka saya. Habis sikit parut. Bukan Okay. parut tangan. Okay, ini masuk. Ada bagon, paras, wingle, swing up. Oik. Aku udah tahu. Laju sikit, lapar. Lapar kah? Sorry. I think. Oh.
Oh no. Geodude. Geodude. And what is this? Buat saya EX. Oke. Cloud saya Majar jilatinanya. Jilatina. Bukan. Oke. Teruskan. Oke, next. Aku lagi jaga. Saya lihat kalau aku yang buka. Oh, panuh tangan. Kita proba. Pro 1. Masalahnya cut nada wa tanganku sih ada zaman. Ngapakan tuh? Penuh dengan Penuh dengan lemak bekrim. sama macam whistle tadi. Oke, Bolto. Lucario. Ents Castle. Oink, oink. Oinkolon. Exodor. Torkoal. Escavalier. Bediar. And Regirock. Regirock. Oke, teruskan. speedrun. Buka. Satu. Speedrun, go. Oke. Promo code. Ini Kopet, Metang, Nobita, Trot, Baik, Doanya. 2 kali kakan, Klein. Damartin. Damartin. Double. Double. Wow. Teruskan. Pack yang kelima. Oh, batah lagi. Ye, mana lamaknya? Kau jadi sebut lama-lama. Kau simpan 6 botol kan? Pulas-pulas kau kasih pada betul. Cek Leon, kau cek. Waktu indah, supaya teninda rasa takut bah. Oh. Nah, Weezing, Sepeda, Raffian. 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 Swinap. Sinap. Bukan. Swinap. Ini aku nggak tahu berapa harganya, tapi adalah karena lihat kan. Yeah, full art. Nice. Swinap. Ada. Nice. Full art. Oke. Ready sudah tuh. Wih, pandai sudah buka. Oh, lepas ini mau berita nih. Bah, balik. Nah, 125. 105 on. Jangan pan ada. Debit kah? Okay, for me, last pack for the night. Siapa? Daun! Shaman! Shelgon! Merissery! Hooper! Legacy of Morv! Lily's Pearl! Sentret! Pancharm! And Belly Oh! Okay, I think it's the another same. One. Wah, sama lah. What? What? Let's go. Oh. Sana boleh ada dua nih dalam satu kotak. Artinya, punya Sekejap, duting. nomornya berapa tuh bawah sana? Wow. 172. 172 over 50, 140. Sama lah. 59. Kejap. Wow. 24 USD. Artinya, Wow. still a keeper though. Still a yes. Still a okay. keeper. This one a striker. Yeah. Wow! Okay. Hey, orang Singapura. Okay. So, wah, first pack magic and last pack magic, guys. Wah, ini orang suka nih. Okay. Thank you.
Hik. Yes. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Jadi siapakan itu sajalah kali ya untuk episode kali ini untuk pembukaan pack. So siapakan tahu lagi the next the final last 12 packs. So mesti lihat lagi lah episode seterusnya. Yes. Penceritanya tadi anda tahu lagi siapa. Kita ni cuba nanti ambil dalam jar, keluarkan nama kali lah. Atau kali apa namanya? WeChat. Mana saja? Mana sajalah. Okay. Yang penting siapa yang sanggup. Tapi kamang bulu masih. Masih Okay. kah? Mau buka lagi? Tidak. Sudah. Lapar. Lapar kah? Artinya lapar sudah tu. So, untuk episode kali ini itu saja. Penceritaan ada 2 cerita and then kita ni sudah buka ke Pokemon. So, jangan lupa kalau kan sambung lagi melihat episode-episode kami, jangan lupa klik like, subscribe dan Share. bell notification juga. Okay? So, untuk kita ni mengakhiri kita ni punya episode kali ini, mari kita sama-sama baca doa supaya kita ni sama je lah. Kalau tadi pembukaan minta dilindungi, kita ni punya kesudahan pun minta dilindungi juga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Ustaz, no? Baca wal as. Bismillahirrahmanirrahim. Wal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. 1 2 3 seram. Bisa.